Oh lo, ama. Asuko pa mo sa Lucy. Mamang. Ko to nagpuro dan pabaw ko do na bagas rawatku urokot do nang kepala 2 tahun na yan marhamulian urokot ahama ubek kudo songoni hadang pala ibo to urokot do pe ruhnya kana marna tua dia kana berkeluarga suri mate do tarlumowi mari parada to ala ya hama hatani farumen mon mangulu do benang puru si matu aku budu pe cara-cara nia buda-budan na apalagi hadulik kuro aku buruku hubigi maloro mamudai je postor aku budan na dawin na i masa hulo i maulo ta sadari sah mabaromen lo amma asuko pe muselu sidi mamang jadi di son nabasahai sukut tu sukuk puna pura bolotuk sokot dia pe naboi itu nune damda ulusmu nang ulus saruma tu me ido hatakku dan buru je molotuk orang gacak yang kurang bolak kurang jago garis-garisna nang jagomo iroham dan buru jadi sidohonokku om mana idohonokku warulus pasamot masamok na ulimon masamok na diggan dinaburuku tarlumowi mani paparami saya masamok gabi mon dohot masamok oras ini masih dohonan namin naburu ulos masamok maami itu naburu namin baik kamu menjogot dengan au partusi ulos masamok ulos mauli singkat cerah buat pasal toku matu mulai sinasa pasal toku matu hori kopi naribo pagi doang Tuhan hari dehite ulos pasal motor angkiat naik masih bacara hoaso capek pensa rumah dua hitame anak minum kagabelanku Nagabe baru memu masih cuak kita dia kahura